Shalom. Bengket kita ku kebaktian Sabtu Pengarapen. Mejuah-juah man kita kerina. Turang ras senina, wari enda bengket kita ku bas Sabtu Pengarapen, i ja kita ngerenungken erti keleng ate Dibata arah kematen Jesus Kristus. Kematen e me hal si tuhu-tuhu ibiari manusia, seh maka cakapken kematen ras ngidah tanda-tanda kematen pe enggo nambahi kebiaren. E maka tambah me ateta mesui dikune kalak si engkelengi kita lawes nandengken kita. Pengertina enda me si epelimbarui arah kita memperingati kematen Jesus Kristus wari enda. Jesus enggo bengket ku doni kematen, dingen naluken kuasa kematen. Kematen pe la ngasup nirangken kita i bas keleng ate Dibata nari. Seh maka ku doni kematen pe kita iperjuangkenNa dingen iselamatkenNa. Kematen Kristus e me maba keselamaten dingen keterlinen man banta, bage pe man kerina kalak si enggo mate i bas Kristus. Mari dage sibaba pusuh ras ukurta, ngadap i lebe-lebe Dibata, gelah idemina kita alu pengertin ras pengarapen si mbaru. Sidahi dage Tuhan, ras kita tedis dingen ras kita ngendeken, "Tuhan, demi aku salu kataNdu." Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Pusuhku bagi tambe, kubaba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu damendu. Tuhan, demi aku salu damendu. Pusuhku bagi tambe, kubaba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu damendu. I bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen, i bas gelar Jesus Kristus si naluken kematen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken pengertin kerna erti kegeluhen ras kematen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kam enggo mate ras Kristus, janah enggo ibebasken i bas kuasa-kuasa si la teridah nari. Erpalasken Kata Dibata enda, Sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 317 ayat 1 ras 2. Sipuji Tuhan arah geluhta, si ikat tetap ngeruhna banta, ban keleng atena nebusi kita. Terkelin kita si tek man bana. Segedang geluhta inget Dibata, bas kerina paksa ngaraplah bana, tetap ukurta rembak ras Ia, erban si erguna, ula erleja. Kinata kerna kebiaren manusia nandangi kematen. Jesus bengket ku doni kematen. I je pe Ia nuduhken maka kematen la ngasup naluken kuasana. Kematen Jesus nuduhken maka kematen la ngasup nirangken manusia ras Dibata. La kal ate Dibata kita bene i bas dosa, seh maka ku doni kematen pe Ia erdahin guna anak-anak si ikelengina. Kai nari ndia kebiarenta kerna kematen? I bas paksa teneng enda, mari situriken kebiarenta man Dibatanta. Melala kal kita manusia eraru ate tupung kalak si ikelengi kita idilo Dibata. Lit pengakapta maka kalak si enggo mate nggeluh i bas ate mesui dingen kelinon. Lupa kita maka Dibata nemani ia i bas kematenna, seh maka labo lit ingan si ngasup nirangken Dibata ras anak-anakNa. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa teneng enda, mari siampeken kebiarenta nandangi kematen man Dibata, dingen siendesken kearun ateta kerna kekelengenta si enggo leben nadingken kita. adi nulih kita ku bas isi pusuhta. Situhuna banci jadi kita pe mbiar ngalaken kematen. Erkiteken lit pengakapta, maka kematen e me kebenen dingen kesirangen si rasa lalap ras anak jabunta. Lupa kita, maka kematen e me dalen si enggo ibentasi Tuhan Jesus guna bengket ku bas kegeluhen si mbaru. Dingen kematen e jadi dalanta jumpa pagin ras kerina si ikelengi kita, i bas persadanta si rasa lalap i adep-adepen Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa teneng enda, mari dage siendesken pusuh ras ukurta, guna ipelimbarui Dibata, gelah tangkas man banta, kematen e lanai jadi kebiaren. Mari dage sipetetap ukurta alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 377, ayat 1 ras 2. Kuakuken Kata Dibata si mpetetap ukur manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, kita si ngaloken keleng ate Dibata arah kematen Jesus. Nina, "Sabap Kristus mate cukup sekali saja ngenca, erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata." Sipuji Dibata i bas kekelengen si icidahkenNa arah kematenNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 328, ayat 1, 2, ras 3. Teruh kayu silangndu, kudesken geluhku, lawes sumbul kegeluhen, maler kap man bangku. Silangndu, silangndu, e kumuliaken, seh ku Surga pepagin, geluhku terkelin. Teruh kayu silangndu, tergejap kelengndu, desken bintang si terang, si erbanca senang. Silangndu, silangndu, e kumuliaken, seh ku Surga pepagin, geluhku terkelin. Teruh kayu silangndu, liasndu kuinget, i bas dalin geluhku, kelengndu tersinget. Silangndu, silangndu, e kumuliaken, seh ku Surga pepagin, geluhku terkelin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh paksana kita mbegiken Kata Dibata. Marilah sibegiken Kata Dibata, si man ogenken i bas kebaktin enda, si ibuat i bas Markus 15 ayat 42 seh 43. Markus 15 ayat 42 seh 43. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Jesus ikuburken. Ope seh jam wari Sabat, reh me Jusup kalak Arimatea. Ia sekalak anggota pengadilen agama si ihamati. Ia pe sekalak si tertima-tima nandangi kerehen Kinirajan Dibata. Sendah enda wari persikapen, e me wari ope wari Sabat. E maka alu la biar-biaren, Jusup pang ngadap man Pilatus mindo mait Jesus. Seh i jena pengogen Kata Dibata. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, ope ras kita ndengkehken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan Dibata, Kam nge kap si mada kegeluhen kami, si ngaturken kerina keadan kami. Amin pe genduari kami i rumah denga kerina, guna erban kebaktin nembah man Tuhan. Tapi i je pe tek kami Tuhan hadir. E maka i bas kataNdu si begi kami pe paksa enda, layasi ukur kami, peteneng tendi kami, bereken man kami pengertin, guna banci kami ngangkai kataNdu dingen pegegehi kami, guna ngasup kami ndalanken kataNdu i bas kegeluhen kami. O Tuhan Dibata, pake serayanNdu nuriken kebenaren kataNdu, pergegehi perpulungenNdu ngangkai dingen ngaloken kataNdu. Ngeranalah Kam, o Tuhan, enggo sikap kami ngalokenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan kerina, si jadi renungen man banta i bas kebaktin Sabtu Pengarapen enda, ibuat i bas Kitab Matius pasal 12 ayat 38 seh 42. Iogeken man banta kerina, Matius pasal 12 ayat 38 seh 42, bagenda katana. Jenari ngerana piga-piga guru agama ras kalak Parisi man Jesus nina, "O Guru, merincuh kal kami ngidah tanda sengget i bas Kam nari." Ngaloi Jesus, "Andiko jahatna jelma si genduari enda. Kam kalak jahat mindo maka Kubahan tanda sengget, labo Kubahan. La ibereken sada tanda sengget pe man bandu seakatan tanda sengget Nabi Juna ngenca. Sebab bagi Nabi Juna 3 wari 3 berngi dekahna i bas beltek nurung galang, bage ka me pagi Anak Manusia si isuruh Dibata e, 3 wari 3 berngi dekahna i bas beltek taneh enda. I bas wari pendungi pagi i lebe-lebe pengadilen Dibata, tedis kalak Niniwe ngaduken kam, sabap ia jera i bas dosana nari, kenca ibegina Nabi Juna ngajar, janah situhuna i jenda lit beliden asa Nabi Juna. I bas wari pendungi pagi i lebe-lebe pengadilen Dibata, tedis me kemberahen i selatan nari ngaduken kam, sabap ia reh i bas ingan si ndauh nari guna megiken pengajaren Salomo, janah situhuna i jenda lit belinen asa Salomo." Enda me sehna Kata Tuhan si jadi renungen man banta i bas paksa enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kebaktin Sabtu Pengarapen enda pe siban i bas tep-tep rumah tangga denga kerina. Amin bage pe tek kita, bagi kata Tuhan Yesus i bas Matius 18 ayat 20, "Sebab i ja lit dua kalak tah telu kalak pulung i bas gelarKu, Aku lit i tengah-tengahna." Tuhan hadir, siidah arah ayat enda. La ibatasi ruang ras waktu. I ja lit dua tah telu kalak pulung i bas gelar Tuhan, Tuhan e hadir. Amin i rumah pe kita pulung, amin i rumah pe kita erban kebaktin, si imani Tuhan hadir. Tole pe perpulungen si ikelengi Tuhan. I bas kita erban kebaktin i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Erpalasken Roma 13 ayat 1, kerina kam arus geluh patuh man pemerentah si erkuasa, Sebab labo lit pemerentah si la i bas Dibata nari, janah pemerentah si lit genduari e pe Dibata si netapkenca. Siogeken terus ayat 4a, pemerentah e kap persuruhen Dibata si erdahin guna kiniulinndu. I bas ayat 5, patuh kam nandangi pemerentah, labo erkiteken mbiar kerna ukumen, tapi erkiteken pusuh peratenndu pe nuruh kam. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Tanda kepatuhenta man Tuhan. Si erban persuruhenna e me pemerentah. Si erdahin guna kiniulin. Patuh kita. Labo erkite-kiteken kita mbiar, tapi erkite-kiteken pusuh perukurenta pe nuruhsa. Maka e me si mehuli, si tanda kepatuhenta man Tuhan Dibatanta. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wabah COVID-19 enda pe, ikataken pemerintah, "I rumah saja lebih baik," e pe si patuhi. Labo erkiteken biarta, tapi erkite-kiteken pusuh peratenta pe nuruh kita guna ndalanken sade. Dingen tek kita, kebaktin si bahan kita i tengah-tengah jabunta pe, Tuhan hadir. E hal penting si perlu si renungken. Saja perpulungen si ikelengi Tuhan, ula ka min maka erkiteken i rumah saja lebih baik, e erbanca maka kebaktin pe lanai ka surung, si anggap maka i rumah saja, lanai lit waktu guna ersembah man Tuhan, seolah-olah i rumah saja, waktu istirahat, bobok-bobok, nonton-nonton, lang. I rumah pe muji Tuhan. I rumah pe pulung guna nehken ende-enden pujin man Tuhan erkebaktin. Perpulungen si kelengi Tuhan kerina. I bas wari Sabtu Pengarapen enda pe kita ras-ras iajuk nginget guna ngerenungken maka Sabtu Pengarapen enda si inget uga belinna keleng ate Dibata man manusia i doni enda. Arah kematen Yesus Kristus e guna keselamaten kalak si tek. Kematen Yesus Kristus e mpelimbarui pengertinta kerna erti kematen. Kematen Yesus e maba keterkelinen. Maba bukti maka kai pe la ngasup nirangken kalak si tek i bas keleng ate Dibata nari. Kematen Yesus mpebelin pengarapenta kerna kemenangen. Sebab kematen Yesus e, Yesus bengket ku doni kematen guna naluken kuasa kematen, e me musuh si mbelinna italuken. Kematen Yesus bereken sada pengarapen, maka lit kemenangen. Perpulungen Tuhan kerina, i bas kebaktin Sabtu Pengarapen enda, kai nge si jadi pokok penting, kai nge si perlu kal si hayati, si gejapken dingen si dalanken. Erpalasken tema i bas kebaktin Sabtu Pengarapen enda e me jera i bas dosa nari. Jera i bas dosa nari, e me hal si pokok, si penting, si perlu si renungken ras-ras guna si dalanken ras-ras i bas kita ndalani kegeluhen enda. Jera i bas dosa nari. Kata jera i bas bahasa Indonesia ikataken tobat. Ertina sadar i bas dosa nari ras lanai iulihi erban dosa. Jera, tobat, ertina mulihken ku bas dalan si benar, menyesali perbahanen ras mpesikap perbahanen si perdiateken i jenda. Jera e, tobat i bas bahasa Indonesia, enda jadi sada kesadaren, lit penyesalen, ras penyesalen la terjengadi i bas penyesalen, tapi lit mpesikap perbahanen. I bas bahasa Junani, Jera ikataken metanoia. Metanoia enda lit i bas dua kata nari, e me meta, ertina berubah, nous, ertina pikiren. Metanoia berarti berubah pikiren. Perpulungen si kelengi Tuhan, berubah pikiren. I bas pikiren-pikiren si la payo, bas pikiren-pikiren si la mehuli, i bas pikiren-pikiren si jahat berubah jadi pikiren si mehuli, pikiren si baik, pikiren si tuhu-tuhu si ngena ate Tuhan. Pikiren sangat mempengaruhi kegeluhen manusia. Kai si ipikirken, e banci membentuk bage pe banci erbahanca perilakunta, pengerananta, e sidalanken. Sebab manusia la terlepas i bas pemikirenna, ras pemikiren sangat mempengaruhi perilakuna. Adi pikiren i bas pikirenta pikiren baik, kai pe si terjadi, siidah nilaina si baik. Adi pikirenta pikiren jahat, kai pe si terjadi, siidah e nilai jahatna. Jadi pikiren luar biasa pengaruhna i bas kegeluhen enda. Sentabi si jadi perbandingen si ban kuga bas pemikiren kalak si nggeluh, anak perana si nguda-nguda, gelah murah siakap nangkapsa kerna pengaruh pikiren i bas kegeluhen. Adi sekalak anak perana i bas pikirenna ngena atena sekalak si nguda-nguda, engkai maka lit kuan-kuan nina, "Pelangkah babine pe ngena atena." Pikiran. La ngisi kapndu atena ngena pelangkah babi. Tapi sebalikna pe, luar biasana pengaruh pikiren i bas kegeluhen enda. Adi lit sada pikirenta kerna sada hal la siakap payo, adi sikatakenlah kai pe, umpamana teman, cirem pe ia, la siakap nyaman, e pikiran. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, arah metanoia ndai ikataken berubah pikiren, e pe perlu siperhatiken. Berubah pikiren artinya berbalik. Caranta rukur berbalik, i bas si la payo jadi ku payo, i bas kegelapen dari kawes ku kemuhen lit perubahan. Jadi bahasa sederhana banci sikataken perpulungen, arah jera, arah metanoia berarti lit kesadaren guna berubah. Terjadi perubahan si mbelin i bas pemikiren, si teridah i bas perbahanen, teridah i bas pengerananta, teridah i bas kegeluhenta, teridah i bas kerina dampar, i bas geluhta si tep-tep wari. Perpulungen si ikelengi Tuhan kerina, jera i bas dosa nari, enda pe maba dampak si mbelin. Banci siperdiateken jera i bas dosa nari maba dampak si mbelin i bas kegeluhen, mari siperdiateken si jadi bahan khotbahta khusus Matius 12 ayat 41. I bas wari pendungi pagi i lebe-lebe pengadilen Dibata tedis kalak Niniwe ngaduken kam, sabap ia jera i bas dosana nari, kenca ibegina Nabi Juna ngajar, janah situhuna i jenda lit belinen asa Nabi Juna. Perpulungen, Jesus ngingetken arah ayat enda ndai kerna kalak Niniwe si jera. Kalak Niniwe situhuna melket lagu langkahna, jahat perbahanenna, tapi kenca ibegina ermomo Juna maka ikernepken me kuta Niniwe, megi kata si ikataken Juna kata Tuhan e tek ia. E maka, rakyat ras kerina pemimpin-pemimpin, termasuk raja, kenca mbegi berita e turah kinijeran. Adi siperdiateken Juna 3 ayat 1 seh 10, icidahken bangsa enda ndai kerna kinijeranna, ipakena uis guni, kundul i bas abu, erpuasa, la man, la minem, jadi tuhu-tuhu penguasaan diri. Labo terjeng jelma ngenca si ncidahken kinijeran i Niniwe, tapi asuh-asuhen pe la man, la minem, Tangkas teridah uga kinijeran si icidahken bangsa enda, kinijeran si tuhu-tuhu, kinijeran si serius, kinijeran si sungguh-sungguh. Kai si jadi? Idah Dibata si ilakoken kalak Niniwe e. Idah Dibata maka lanai ilakoken bangsa e perbahanen si melket ras perbahanen si jahat. Salih ukur Dibata, lanai surung iukum. Perpulungen si idah, kuga jera i bas dosa nari maba dampak si mbelin i bas kegeluhen bangsa. Si harusna ia ngaloken ukumen, ngaloken kutuk, ngaloken kehancuren, berubah jadi ngaloken keriahen, ngaloken keselamaten. Mbelin keleng ate Dibata, keselamaten iberekenNa, em dampak kalak si jera i bas dosa nari. Sebalikna, perpulungen si ikelengi Tuhan banci siperdiateken pe. Matius 12 ayat 39 i bas bahan khotbahta ndai. Ngaloi Jesus, "Andiko, jahatna jelma si genduari enda, kam kalak jahat mindo maka Kubahan tanda sengget. Labo Kubahan." Jelas ayat enda. Kerna kalak si la jera i bas dosa nari, ikataken kalak jahat. Enda isingetken Jesus man piga-piga guru agama ras kalak Parisi si mindo man Jesus i bas kerincuhen ngaloken tanda i bas Jesus nari. Tapi tangkas ikataken Jesus, "Andiko jahatna jelma si genduari enda, kam kalak jahat, mindo maka Kubahan tanda sengget, labo Kubahan." Jesus la ngaloken pemindon kalak si la jera. Siidah perpulungen si ikelengi Tuhan. Arah perikop enda ndai. Niniwe begiken kata Tuhan si isehken Juna jera ukumen, alokenna keselamaten. Guru-guru agama kalak Parisi itegor Jesus gelah banci ia jera. Sebab man kalak si la jera ikataken nina ndai, "Kam kalak jahat mindo maka Kubahan tanda sengget, labo Kubahan." Pemindon kalak jahat la ibegiken Jesus. Persinget pelajaren si jelas kerna pentingna jera i bas kegeluhen. Kata enda pengingetken. Jesus e iandingkenna lebihen asa Nabi Juna ras lebihen asa Salomo. Gambaren maka Jesus e tuhu-tuhu si erdaulat. Jesus e tuhu-tuhu erkuasa. Jesus e tuhu-tuhu lit kepentarenna ngeteh kegeluhen si genduari, bage pe ngeteh kegeluhen si reh. Si menarik, nandangi kalak Niniwe ndai, maka nina, i bas wari pendungi pagi i lebe-lebe pengadilen Dibata, tedis kalak Niniwe ngaduken kam. Lit peran kalak Niniwe si enggo jera, la hanya kepeken makna jera e guna kegeluhen kini dan di sini, tapi kepeken kinijeran e punya peran, punya dampak untuk kegeluhen nanti. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, arah kata enda pe sitekatken i bas kegeluhenta. Man kalak jera i bas dosa nari ndatken ulih si mbelin ras mehuli, si pindo gegeh man Tuhan. Maka sisadari i bas kai kita si perlu jera ras mehuli, gelah sialoken si mehuli keselamaten i reh bas Tuhan nari. Perpulungen. Jera i bas dosa nari berarti pe ngelakoken si mehuli. Jera i bas dosa nari berarti pe ngelakoken si mehuli. Tangkas i bas ogenta, i bas Markus 15. Siperdiateken. Enda ngingetken kerna perbahanen sekalak gelarna Jusup kalak Arimatea. Ia sekalak anggota pengadilen agama si ihamati. Ia pe sekalak si tertima-tima nandangi kerehen Kinirajan Dibata. Jusup kalak Arimatea enda pe adi sinen i bas Lukas 23 ayat 51, ia kalak si bujur, sibandingken pe i bas Matius 27 ayat 57, maka Jusup kalak Arimatea, ia enggo tek man Yesus, tangkas ituriken kerna uga jati diri Jusup kalak Arimatea. Ras i bas wari enda, kai si nibahanna, e si perlu siperdiateken sebagai tanda-tanda ia kalak si ngikutken Tuhan, tanda-tanda perubahen, lanai ndahiken si jahat, siperdiateken kai nina. Sendah enda wari persikapen, e me wari ope wari Sabat. E maka alu la biar-biaren Jusup ngadap man Pilatus mindo mayat Jesus. Jusup kalak Arimatea. Tangkas ncidahken perbahanen si mehuli nandangi mayat Yesus. Enda idalankenna erkite-kiteken pemahamenna kerna peraturen agama. E maka peraturen agama idalankenna. La metunggung adi ipediat mayat Yesus gantung molah-olah i bas kayu salib, sementara wari enggo seh wari persikapen guna bengket ku wari Sabat. Pemahamen, pengetahuan si ieteh Jusup kalak Arimatea idalankenna i bas praktek kegeluhenna. Jadi teridah i je bukti kiniceran. Jusup kalak Arimatea encidahken perbahanen tanda-tanda kiniceran, encidahken perbahanen si mehuli, jadi labo terjeng kata-kata, labo terjeng pengakun saja, tapi teridah i bas perbahanenna, i bas pengelakona. Menarik, adi erlajar kita arah Jusup Arimatea enda ndai. Enda pe jadi inspirasi, jadi mere motivasi, mere semangat man banta, maka banci kita tanda, kita jera i bas dosa nari ndalanken si mehuli. Sada hal, e me tahu dan melakukan. E si idah i bas Jusup Arimatea ndai. Itehna me maka wari enggo seh ersikap guna wari Sabat, tapi mayat Yesus lit denga i kayu salib, e maka itehna si e la payo rikutken peraturen agama. E maka pindona man Pilatus gelah banci ia engkuburken mayat Yesus. Tahu dan melakukan. Perpulungen si kelengi Tuhan. Enda pe megati jadi problem i bas kegeluhenta. Enggo teh, enggo tahu kita, tapi megati lenga sidalanken. Sieteh nge. Engkelengi e baik. Mengampuni itu baik. Nuriken kata-kata indah itu baik. Tapi megati lupa kita ndalankenca. La silakoken i bas kegeluhenta. Kita tahu contohna. Adi sikataken man ndeharanta, "Keleng ateku, sayangku," ninta pasti mere semangat man bana. Tetapi megati nge labo kata sayangku si ndarat man bana, tapi kata jungut-jungut ras kata perintah. Sebalikna pe, sebagai ndehara nandangi perbulangen, dia tahu kai si terbaik, kai si isenangi perbulangenna, tapi si nibahanna sura-surana atena. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, bage me pe kita. Sesama manusia, kita tahu apa yang baik. Adi erlajar arah Jusup Arimatea, ban. Kita tahu apa yang disenangi oleh Tuhan, kai si irencanaken Tuhan guna kita, sidalanken. Tapi em si jadi pergumulan ninta ndai, kita tahu. Tapi terkadang kita pura-pura tidak tahu. Atau kita tahu, tapi seolah-olah tidak tahu. Atau pe sebalikna ka, kita sebenarnya tidak tahu, tapi pura-pura tahu. E pe labo payo. Adi tidak tahu, cari tahulah, erlajar. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, arah Arimatea, Jusup Arimatea enda ndai, jadi sada inspirasi ncidahken kerna tanda-tanda kinijeran i bas kegeluhenta, apa yang kita tahu, itu yang kita lakukan. Kalau ada yang kita belum tahu, mari kita belajar supaya tahu dan mampu melakukan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, enda pe pergegeh, penyemangat man banta. Jadi si labo sieteh, labo padah, si ban-ban sieteh. Adi cakap Karo sederhana megati mon-mon nina tehndu. Adi labo teh, ula padah eteh-etehen, teh-tehen. Jadi seolah-olah cari-cari hal yang tidak perlu kita lakukan. Tanda jera, yang tahu, lakukanlah. Adi enggo tehndu lampu merah, ula terobos. Eda kam sieteh, silakoken kepe. Maun-maun nggom sieteh lampu merah. Lit ning kalak bas lampu merah e, ertina jalan cepat bage, isalihkan aka. Kita sudah tahu itu salah. Jadi lebih bagus la sidalanken. Perpulungen si kelengi Tuhan, jera i bas dosa nari berarti pe nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, nggeluh ras Kristus Jesus. Siperdiateken invokasiota. I bas Kolose 2 ayat 20, kam enggo mate ras Kristus janah enggo ibebasken i bas kuasa-kuasa si la teridah nari. Siperdiateken, kam enggo mate ras Kristus, mate ras Kristus. Berarti kegeluhen si male enggo isalibken, mate, putus ras biak-biak si male, tapi ersada ras Kristus. Kata bebas i bas kuasa si la teridah nari, adi sibandingken i bas bahasa Indonesia, enda ikatakenna roh-roh dunia. Biak-biak doni. Kai kin biak-biak doni? Banci sibandingken i bas Kolose 3 ayat 5. Biak doni, e me biak si la mehuli, umpamana, erlua-lua, erlagu la mehuli, peraten daging, sura-sura si jahat, bage pe rangap, sabap rangap e me nembah man berhala. Perpulungen si kelengi Tuhan, biak-biak doni si la mehuli, arah Kolose 3 ayat 5 siidah, e me biak-biak si encedai, menghancurkan. Encedai man dirinta, encedai man kalak si deban, encedai hubungenta ras Tuhan. Jadi kata bebas i bas kuasa-kuasa si la teridah, bebas i bas biak-biak doni nina i bas invokasionta ndai e ngataken maka tanda jera e, e me nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, nggeluh ras Kristus Jesus. Perpulungen si kelengi Tuhan. Tangkas kata Tuhan i bas Sabtu Pengarapen sendah enda, e me jera i bas dosa nari. Ertina berubah jadi mehuli. Perpulungen, i bas situasinta genduari si igelari pe wabah COVID-19 enda, banci ninta i bas keberadaan enda pe situasi sulit, situasi si dem beban, situasi bas kiniseran, situasi si la mengenakken. Tapi sada hal perpulungen si kelengi Tuhan. I bas wabah COVID-19 enda, enda erbahanca lit perubahan si mbelin. Lit perubahan i bas kegeluhenta. Lit perubahan i bas kebiasanta. Lit perubahan i bas cara bergaulta. Lit perubahan i bas cara komunikasinta. Lit perubahan ekonominta. Lit perubahan cara kerjanta. Lit nina work from home. Berubah. Mbelin perubahanna. Perpulungen. Uga ninta. Uga ninta. Kecewa, mengeluh, ndarami kambing hitam ras menyalahken kalak si deban, emosional, ntah kita stres atau jungut-jungut ras berjut. Kai ninta. Tidak mau tahu dengan situasi enda. Atena je labo perduli, COVID nina bana COVID nah, ateku, ateku ka, bage. Perpulungen. Kata Dibata ngingetken ras ngajuk kita kerina. maka nggit jera, nggit berubah, nggit ipelimbarui bagi kalak Niniwe ras rajana. Kita iajuk ras ipersingeti guna tetap ndalanken si mehuli, ndalanken aturen uga gelah kita banci nggeluh ratur, ndalanken si enggo sieteh gelah banci mehuli dingen sikap. La kita mbiar erban si payo si bahan bagi Jusup kalak Arimatea. Kata Tuhan ngajuk ras ngingetken man banta. Cidahkenlah perbahanen geluh si mbaru, dalani kegeluhen enda ras Kristus Yesus, cidahken aksi, pesikapken, pehuliken, nampati, dingen tadingken biak si encedaken diri, si encedaken kalak si deban, si encedaken hubungenta ras Tuhan. Kekelengen Tuhan kerina, i bas kebaktin Sabtu Pengarapen enda, marilah sijadiken guna mpeteguhi pengarapenta man Tuhan, guna peteguhi pengarapenta i bas ndalani kegeluhenta, guna peteguhi komitmenta guna ncidahken tanda-tanda kinijeran, bage pe guna mere semangat, inspirasi ras motivasi man banta, guna ngasup kita nerusken perbahanen-perbahanen si mehuli, ncidahken tanda-tanda maka kita kalak si erpengarapen man Tuhan. Enda me kata Tuhan man banta kerina i bas Sabtu Pengarapen enda, ras ikataken kami man banta kerina perpulungen, salam pengarapen. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan isehken kami, kataNdu pe mpersingeti kami, gelah kami pe jera i bas dosa nari, ertina berubah ku perbahanen si mehuli si ngena ate Tuhan, termasuk i bas situasi si hadapi kami COVID-19 enda pe. Situasi berubah, tapi perubahen enda la erban kami panik, la erban kami kecewa, la erban kami stres, depresi, tapi perubahen enda imaknai kami erpalasken kata Tuhan. Kuga si icidahken kalak Niniwe begiken kata Tuhan, uga si nibahan Jusup Arimatea ncidahken si payo mehuli rikut aturen. Uga kami iajuk bas geluh si mbaru, e me pe idalanken kami, i bas kami nerusken wari-wari kami. Tek kami i bas Tuhan la lit si metahat, situasi genduari enda pe mereken hikmah man kami, dingen i bas paksana tek kami, Tuhan ngasup mereken serpang luah. COVID-19, natken serpang luah, erban kami pe mejuah-juah. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan kerina, seh ka paksana kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, si tubuh arah si Maria, si ngenanami kiniseran, usur ku bas doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita nehken persembahen, i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Si jadi palas man banta ibuat i bas Jesaya 54 ayat 10. Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu, tapi keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari, janah padan naba dame si Kubahan lalap paguh la mundu-undu. Bage nina Tuhan, si ngkelengi kam tetap. Tupung si endesken persembahenta, mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta, nomor 323, ayat 1, 2, ras 3, Sura-sura Daging Lawanlah. Perpulungen si ikelengi Tuhan kerina, mari bengket kita ku bas pertoton kerna persembahen bage pe ras syafaat. Ertoto kita. Bujur isehken kami man Tuhan, si tetap engkelengi kami, si nggit pe erkorban mate i kayu persilang guna keselamaten kami. Bujur Tuhan, perbahanenNdu e erban kami nggeluh i bas pengarapen, perbahanen Tuhan e nggejapken kami ikelengi Kam, ras kami pe pegegehiNdu guna nggeluh engkelengi Tuhan ras nggeluh sikeleng-kelengen. Sada bagin pe pemere Tuhan, ipepulung kami jadi persembahen i bas paksa enda. Pebadiaken persembahen enda, Tuhan, jadi persembahen si merim i lebe-lebeNdu, janah arah persembahen enda pe ngingetken man kami maka Tuhan kap punana kerina si nasa lit, dingen sada bagin banci ipersembahken kami, gelah Tuhan pe tetap mekuah ateNdu man kami, tambahi pasu-pasuNdu, Tuhan, bereken keperlun-keperlun kami, guna ngasup kami tetap ngataken bujur man Tuhan genduari bage pe bas wari-wari si reh enda. Tuhan, ertoto kami kerna keberadaan kami bas paksa enda. Tangkas mataNdu ngidah man kami, Tuhan, uga situasi kami, lit kami si tading i rumah, si merasa desken i bas keterbatasen i penjara. I jenda pe bereken man kami gegeh kepentaren gelah ngasup kami makeken kesempaten enda alu lebih kreatif, amin i rumah pe kami banci erban kegiaten-kegiaten si bermakna guna kegeluhen keluarga kami, bage pe guna kegeluhen kalak si deban. Tuhan, ertoto kami, gelah i bas situasi enda pe ibereken Tuhan man kami kebijaksanaan menyikapisa, gelah ngasup kami bertindak, berbuat, nehken berita, berita si maba kiniulin. Janah tek kami, i bas paksa si tepat, Tuhan la pernah terlambat, ibereken Kam serpang si maba kiniulin man kegeluhen kami. Bage pe ertoto kami nandangi pemerintahen kami kerina. Tuhan mere kejuah-juahen man bana. Tuhan bereken tole kebijaksanaan kepentaren man bana, gelah ngasup ia erbahan dahin pelayanen pengaturen si terbaik guna keselamaten ras guna kiniulin bangsa ras negara kami enda. Tuhu pemerintahen kami pe ndat pergumulen tantangen, tapi tek kami keleng ate Tuhan si tetap numpak-numpak geluhna. Ertoto pe kami, o Tuhan Dibata, kerna perpulungenNdu kerina, baik perpulungen si igelari Saitun, Moria, Mamre, Permata, KAKR, kawali kami kerina, ajari kami guna nggeluh alu sadar ku bas perubahen si maba kiniulin. Pegegehi kami gelah ula kami bengket ku bas keputusasan, tapi Sabtu pengarapen, mereken pengarapen i bas kegeluhen kami. Bage pe kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, emeritus, ras keluarga. Pegegehi kami, Tuhan, petetap pengarapen kami, guna kami pe tetap ngasup ngaloken pelayanen si ialoken kami bas Tuhan, guna idalanken kami bas kegeluhen kami, alu cara-cara si bijaksana, alu cara-cara si maba kiniulin. Tuhan, bereken pe man kami kecerdasen emosional, gelah ula kami terbaba emosi erkiteken situasi enda, tapi tambahi man kami kecerdasen spiritual, gelah kerinana pe kami memaknai arah pengendesen penalemen man Tuhan, dingen tetap lit spirit semangat i bas kami ndalani kegeluhen enda. Bereken pe Tuhan, i bas paksa si genduari enda, gelah kami pe banci meningkatken kecerdasen intelektual kami. Amin i rumah pe si erlajar, amin i rumah pe ngikuti pendidiken, tapi e ipakeken guna tetap ngasup mencerdasken pemahaman ras intelektual. Tuhan, ertoto kami. Pemulihen kesehatan man kekelengen kami. Nande Mudi Beru Sembiring, Bapa Diana Sinulingga, Nande Adi Beru Singarimbun, Nande Melsi Beru Sihombing, Nande Masiani Beru Ginting, Nande Basir Beru Siregar, Risensa Pinem, Nande Sri Sembiring, Nande Hartama Beru Tarigan. Tek kami, Tuhan ngasup mereken pemulihen kesehatan man kekelengen kami enda. Dingen ia pe tetap erpengendes, erpengarapen man Tuhan. Ikutina kai si harus idalanken i bas proses pemulihen enda. Ertoto kami pe, Tuhan Dibata. I bas keberadaan situasi enda, kerna pendahin kami, ertoto kami, gelah Tuhan si tetap masu-masusa, gelah arah pendahin kami, banci denga pe min tercukupi keperlun-keperlun kegeluhen kami. La terjeng keperlun geluh kami, tapi banci pe kami ibereken Tuhan guna saling berbagi, kiniliten kami e ibagiken kami ka guna nampati kalak si perlu isampati. Bujur Tuhan, i bas waktu si ibereken Kam genduari enda, tek kami, ibereken Kam tole man kami, gegeh kepentaren, guna njaga kesehaten kami, guna njagai kegeluhen kami, guna tetap pe njagai gelah hubungen kami ras Tuhan, hubungen si mehuli, janah tuhu-tuhu mereken pe gegeh kepentaren i bas kami nerusken geluh enda. Enda me Tuhan pertoton kami, isehken kami bas gelar Tuhan Yesus, sebab tek kami, ngasup Tuhan bereken si terulin, si ngasup kami mbelasken dingen mikirkenca. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen, seh kita ku perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo tangkas man banta maka arah kematen Yesus ituduhkenNa kuasa dingen keleng ateNa guna keterkelinen kalak si tek man baNa. Lanai aku mbiar, Tuhan, sabap enggo italukkenNdu kuasa kematen si ngiket aku. Kematen la ngasup nirangken aku i bas keleng ateNdu nari. Jesus Kristus nemani kita seh ku bas kematenta, seh maka labo lit ingan si ngasup nirangken kita ras Ia. Malem kal ateku, Tuhan, i bas penemaniNdu. Lanai ateku aru nandangi kematen si arus kubentasi. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, si lanai kita mbiar nandangi kematen, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 330, Tuhan, Kam me si Permakan. Tuhan, Kam me si Permakan kami biri-biriNdu. Kami tetap Kam gejapken, belina keleng ateNdu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami sikerajangenNdu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami sikerajangenNdu. Kam pengawal si setia, Kam sekawal galuhku. Kam pedauhken kerina dosa, ndilo kalak si lalap. Tuhan Yesus, Juru Selamat, ngendes kami man baNdu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, ngendes kami man baNdu. PadanNdu ngaloken kami, gia meluat erdosa. Perdosa iurasiNdu, di Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari radu ras ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun i bas Tuhan nari. Bengketlah ku kegeluhenndu si tep-tep wari, saksikenlah ketetapen ukur ras kinitekenndu, maka Dibata la pernah nadingken kam seh rasa lalap. Guna peteguhi ukur ras kinitekenndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Tuhan, demi aku selalu kataNdu. Tuhan, demi aku selalu kataNdu. Pusuh